rawl a rak nuar i rawl lo ni thum a rak um cang i cu ahcun ka va kal. Cu ka va kal ahcun Ziangthakun ka ti, bawi ti. Sang an paruk ah khan ngakchia hna nan nu le nan pa nan upat hna lai nawl nan ngaih lai ti maw ka ti. Ti ti. Le nan nu le nan pa kha thlarau mi si tik lo an nawl nan ngaih lai ti maw ti hlah. Maw Khrihfabu hna tabawn paoh ve Khrihfabu hna an pen hnu lawngah an nawl nan ngaih hna lai ti maw ti hlah. Na nu le na pa si caah khan nangmah nak an hruh deuh zongah nangmah nak in thlarau mi lo deuh an si zongah na nu le pa si zong cu an nawl na ngaih lai. Atu rawl ei law nan timi hi ca nan ei lo. Ti khan kan lak colh. Le cucaah cun ka nu le ka pa thlarau mi si deuh tikah Bible zong keimah nang an hngalh lawngah ti kha cu si lo. Na nu le na pa an si caah khan an nawl na ngaih ko. Ka ti khan numai Pathian bia cu zeiti hmanh hi vai a piang a sui tuah kho si lo na le hmu tuah kho zong si lo. Maw mah kha bia nih nai chol bak ko la kha bia ka ngai ko. Maw nai chol ahcun hi Khrih takpum cungah hin thilrit na si fawn lai i nangmah ca zongah a ṭha la lo thlarau le na ṭhangcho kho la lo. Nawl ngai hi tum bak ko na tum bak ko lai. Nawl nai ngaih bak ko lai. Le Khrihfabu chungah cun upa nawl kha nan ngaih lai pakhat. Cun khat le ah ngakchia nih nan nu le nan pa nawl an ngaih lai. Cun nu le pa zong nih ngakchia ka nawl na ngaih lo ti lei kap in nan chim tikah khan Pathian bia kha na lak lai. Efesa chungah Kolosa chungah na ti lai. Peter cakuat ti lai bai chin tiah mah kha kha vai vai hat. Pathian bia chungah he na nu le na pa na upat hna lai. An bia na ngaih lai a ti na ti lai. Kha bantuk hi ti lo i nangmah hi ka rak in pawi lio zong ka rak thi deng e nangmah ruang ah hin cu tluk in ka tem kha pawl ti kha an ung la lo. Cucaah cun keimah zong fa nei mi ka si. Ka ralring thluang a hau lai. Nanmah zong nan i ralring lai. Pathian bia lengmang khan kan ti hna lai. Bawipa chimhhrinnak an chim hna lai. Bawipa siknak an sik hna lai tiah cakuat ah Paul cakuat ah um kha. Le cucaah cun nawlngaihnak kha kanmah nawl a ngaitu ding an ngaih awk i bia kan chim tik zong Pathian bia kan hman lai. Cun kanmah kudai nih nawlngaih kha kan ti tim ve lai, nawl kan ngai ve lai. Le nan sinah tahchunhnak ka chim cangmi si ko lai. Ralkap i zoh hna ulaw hi nain nawlngeihnak kha a fiang bik. Khen bu cho in tikin bu mu cho in tikin an ṭum lengmang i zebaw sawhsawh tiang. Le ka kha senthum pawl hna nih cun bothum hna cu salam pek lengmang thir lengmang i salam pek si. Sihmanhsehlaw kha bothum kha cunglei nih a zin i ti suspend an tuah ahcun pakhat hmanh an zak maw? Ka si cunglei a bawi le hna nawl a ngaih ve peng chungah khan a nawlngeihnak a captain nawlngeihnak kha an zak ve. Cunglei he nawl ngaihnak hi ti ai pehtlai mi khan a piat ko sual ahcun maw tanglei zong nih khan a min kha an lak ti lo. A min a chuahmi kha an ngai ti lo. An zul ti lo. Cutin le cucaah cun nu le pa nan si tikah cun Khrihfa upa nan si tikah keimah zong ka si tikah hin Khrih nawl ka ngaih lo ahcun keimah tang i keimah nawl a ngai ding i Pathian nih a chiahmi hna zong nih khan nawl an ngai kho lai lo. Kha nan i ralring lai. Maw? Le ka unau pa Vantum zong ve ah sai ha ka ti. Vantum ka ti hawi ti. Nangmah in Khrih nawl ngai hlah law na fale nih na nawl an vai ngai ve hnga maw ka ti. Ngai hlah ti. Cucu na cinken peng hau ko lai. Le Khrih nih hin a rian herh hna a naunak te um ṭung i e na ti lo ah nai thawh lo ahcun na buai peng lai ti si. Bawipa nih an au in na thei maw? A ka au bak ko ti nai rua i keimah zong nih kan zumh ve. An au in rua ti ka ruah ve. Le ka Bawipa nih amah pennak ca rian an au ṭung in a al si na buai peng ko lai. Zeitindah na fale nih nangmah nawl cu ngaih ve pek lai? Ka ti. Lai ah hin Abraham cu Abraham nih cun a fale chim kho ko hna lai ti ka hngalh ti Pathian nih ti kha. Cun Lot tu cu a fale chim kho hna lo kha. Zeicahtiah cun Lot kha a umnak ram a hmaan lo. Amah nun ram a hmaan lo. Abraham cu a nun ram a hmaan i Bawipa hmai te i chok lengmang mi si caah a bia kha nung ve. Lot tu cu Bawipa hmai ah ai chokmi si ti lo, amah sipuazi miaknak paoh ah, amah theremnak paoh a um cang caah khan a bia kha nung ti lo kha kan. Cucaah cun Khrih takpum chung i i sehsannak cu nawl ngaih si. Nawl ngaih si. Kha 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 a tung in ka chim. Maw a tung in ka chim. A phei in kan chim rih lai. A phei ahcun i hawikomhnak maw i hawikomhnak i hlen hleng lo biatak lawng i chim unau rual lakah cun zawn i ruah i dawt cun kanmah le kanmah karlak ah ngaihthiam rumro i ngaihthiam ding he ti i ilkhiah i kan unau biahuat rumro i chawn kha kha bantuk kha kan rian a si lo. Ngaihthiam peng a si lai i cun zawnruah peng, dawt peng, zaangfah bawmh peng a si ve lai i cun mizaw kong zong ah khan zemang an panga ah khan a me hlei sarih a si hlei hiat si kha a zawmi an um tikah pakhat le pakhat nan sual i phuang u law thlaicham pek u law nan dam ko lai ti. Kha khan Khrihfa upa va au timi kha a cungah a si lai, a hmeilei ruk ah a si lai. Kha khan nanmah le nanmah te khan damnak hmuhnak ding lam a pek. Cucu nanmah le nanmah hmaitonh te nan um lai i kei nih sual ka phuan lai, nang zong na phuan ve lai. Kei a zawmi ka si ai, ka sual ka phuan lai. Nangmah zong nih Bawipa hmai ka sual ti nai ruangmi ka na phuan ve la. Jesuh thisen thawng ngaihthiam ka sinak ah Pathian sin damnak kan chim lai. Lek lak thla rak cam piak lai. Keimah zong nih ka damnak ka cam ve lai. Ka dam pat ko lai. Maw Pathian bia nih khan nan dam ko lai ti kha. Maw ka si kha kha zeidah cu damnak kong cu van chim. A damnak le kha ka chim si lo hawikomhnak kha. Ṭanrual ding kha. Maw pakhat le ka pa zin phuan bak i maw reserve um lo i hlenthawinak um lo. I hlenthawi deuh bak hi a poi bik mi si ko. I hlenthawi ning lo tein a ning tein lungthin hon bak i komh ning ka si lai. Le cucaah cun nawlngaihnak a tung in kan chim ahcun nawlngaih si, a phei kan chim ahcun i komh bak, lungthin i chim bak, lungthin i hrawm bak, harnak zong i hrawm, ṭhatnak zong i hrawm a si lai. Le mah i kan i hrawmnak in a zawfakmi thawngpang na theih cun thlacam piak colh hna. Upa sin i tadin puh ding na rian a si hlei ah nangmah hrim zong nih thlacam piak kha na rian a si. Le cu upa tadin ka puh khawh zat ti hlah. Khrih takpum chungah pumtleng ngei veve nan si. Unau nan si lo maw? Chuakkhat unau nan si lo maw? Zeicah na thla na cam lo? Na va kal i thla na va cam piak lo ka ti lo. Na va kal i thla na cam piak khawh thla na kal lo hmanh na inn ah cam. Maw? Tlanglam in seh na kal pah zong na lung chung in cam. Bawipa nih thei. Maw? Na unau caan unau si zeitik hmanh philh hlah. Le tu kan um tuning hi Atu kan umtuning hi Halkha zong an va siseh, Kalaymyo zong an va siseh law ka unau kan si. Lungthin taktak in unau kan si lo kan umtuning hi. Kan i thangchiat zong ah kan i ruat lo tuk, kan i nawl lo tuk. Cun i hramnak ngai le zawn i ruahnak ngaingai um lo. Le khakha i hramnak kongah, i bawmhnak kongah, harnak zong kan i chimnak kongah, aw, khakha kan lungthin i hon bak i i hawikomhnak kha a hau lai. Le hi zawn ah hin Khampati Khrihfabu le Daidin Khrihfabu nih an kan tei dih ti ka ruah. Nanmah Kalymyo Khrihfabu hna cu kan Laiholh cun zal bai nan in bai cang hna. Khampat Khrihfabu nih hin zal bai nan bai hna. Zal bai kan timi cu khi tangpi an um. Maw liang cu an um cu mu zal cu tatawk kong um cu mu cu tluk cun an in tei hna ti ka hmu. Khrihfabu mi ti ka zoh Kalymyo Khrihfabu cu nan scale in niam te. A minung kan zoh na cun nan fai fim pah ko nan hrawl nawn le Jesuh cu Bawipa si ti zong fai fim nawn au nan hmang le hi te hin cun a phungsa nan ti a tlai pah. Sihmanhsehlaw maw nawl i ngaihnak zong um lo. Maw nan upa deuh timi hna thangchiat zong nan i thiam lo tuk. Fawi tuk in thangchiatnak nan ceih. Maw cucu kan theih lengmang ko hna cu a lang in kan theih lengmang ko hna cu. Maw cun nanmah le nanmah zong nan i kom lo tuk. Nan i kom lo tuk ti tikah cun nan nan i ruat lo tuk, nan zawn nan i ruat lo tuk. Mah zawn ruat pawl lawng te le sipuazi myo daw pian an um caah a si men lai. Mah zawn ruat pawl selfish mah karkalak hui le mah tute ya tute cong lawng a chun a zan i ai molh chihmi pawl nan si le mah hi ah cun hi bu in cun Khrihfabu Khrih takpum timi kha Khrih takpum pungsan cu tlai lai le ai sing khalmi Khrih takpum si lai. Alu zir bantuk chuan le nih a hnin kho lomi a si kho mi cu. Le cucaah cun i ngaihthiam zong a hau lai i kan i bawmh zong a hau lai i kan i thangchiat lo zong a hau lai. Cucu Khrih takpum nunning cu si. Le cun upa zong nih nan theih ding cu upa pahnih nan um lai i thaizing ah pakhat Bawipa sinah kan chim cang lai i pahnih nan um lai i nangmah nawl in pakhat te na tuah bak ahcun i thuah i phawk law ṭha deuh. A hna tla sawk lai ka chim te sawk lai ti bantuk phun nangmah nawl in Khrihfabu kong ah thil na chim i Khrihfabu kong thil na tuah i asilo nangmah a nawipa chim lo na thanh sin i phuak colh. Cu bantuk voi hnih voi thum kan theih hna si cun kan hrial bak hna lai ning Khrihfabu dihlak khi Hakha in rat zongah ahohmanh test lo pek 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 hna lai. Sika nan zul ti ko lai. Mu khakha nan theih lai. Le cu caah cun rian nan ṭuan tikah ṭain ṭain pin pin bak si lai. Ṭain ṭain pin pin bak si lai i Bawipa zan rian nan ei lai ni bang ahcun a ṭhu i ralring u law atu i kan ṭhut ning hna hi zumtu pum pungsan si lo hi. Mu hi cu evangelist pung pungsan si le atu cu evangelist pa nih bia ka chim lengmang lio si nan ṭhut ning a hmaan ko. Sihmanhsehlaw zumtu pum ahcun hi a hmaan lo. Mu hi kan sazate kan ṭhu i nannih kha zapi nan cang a hmaan lo bak. Khakha Pathian nih duh lo. Unau rual ṭhut cu ai kullul mi kan si lai. Kan i kullul lai i a menabi kan senṭha kan lak lai i kan hrawng in. Hi tele hin thap hnih hrawng, tele zong thap hnih, tele zong thap hnih, tele zong a thap hnih kan ti lai cu kan i tlum lo ahcun thap thum zong kan tuah lai. Mu. Le pumhnak a hruaitu pa hna cu a kiu Mirang holh ah kiu room an ti le a kiu i ti cawlcanghnak ṭha deuh cun a pawngkam nih nan ken deuh fam la te ne zan ih dak ding cun nan tuak fam la te mu a cu dah ti lo ahcun saza le tabeh phun in pumnak zong nan ṭhut ahcun Thiang Thlarau nih an hmuh hna kha nan lungput kha a lang Khakha nan i ralring lai. Bawipa zanriah ei ah hin a hlei tein nan i ralring lai. Bawipa zanriah nan ei tikah hin khual a lenglei mi an hong luh tikah anih hi upa deuh si rua ti ahohmanh in hngal hna lai. Ahohmanh in hngal khawh lo. Nan tuah lai. A lo in nan lo bak la. Maw? Nan mui nan sam he a lo nan lomter bak lai. I rual tlur in i cawh tlur i um khan i zuam lai. Maw? Le pum tik i kan ṭhut ning zong hi kan i ralrin ngai nga hau la. Da, kanmah Hakha zongah a kan a chim lo kan chim le zei ti pin si lo nan ti lai i kan khaan le a hmun i a ser ning ahcun zei ti pi kan si ko kan ti. Maw? Hong hlah te nih voikhat voi nih kan i pum lawng law ei ti dek pi hi cu lo cun pumnak taktak kan i pum ahcun hitin kan zoh zong ah tlawm le tam in kan hliah khawh lonak kan pum ning kha a ken kip ah tin um ding hna kho. Le ka ka a zei ti tlawm tam ka estimate awk a ṭha lo. Le kanmah zong cu keimah ka umnak lei paohpaoh hoih timnak kha an nei. Ka ka timin te te ka tuah hau. Ṭhutnak kha arrangement kha kan tuah hau. Cu lo cun keimah le hoi khan kan um hoi lai. Kha kha he kan hrawk lengmang he kan hrawk lengmang. Le kha kha tiang khan kan i ralring lai. Le Khrih takpum kan si tikah pum ṭengnge kan si tikah khan ahohmanh a sang hlei kan um lo, ahohmanh niam hlei kan um lo kha zeitik hmanh a philh lo ding lai. Cun Khrih takpum chung um cio mi kan si caah khan pakhat le pakhat nun rawl hi kan i pe kho, thazaang kan i chaan, kan i hrawm, nunnak pakhat te kan i hrawm. Le keimah thlarau le ka derthawm tikah hika nangmah thlacam na hrawn ruangah hika supply ka hmuh lai. Hika in ṭhawnnak ka hmuh lai. Mah hi ti ti ta ta um mi si. Le Paul cakuat mi chungah member pakhat cu upatnak pek a si ahcun ai a fiannak a ting ka ti lai. Member pakhat cu vunvu a si ahcun a takpum vialte ai lo. Member pakhat cu ah fahnak um a si ahcun a takpum vialte fak. Oh, tikah le takpum chungah member pakhat khat kha oh, vunvur a si ahcun i lawm u, rak lawmhpi u a ti lo. A lulu nai lawm a ti. Oh. Cun takpum pakhat chung i Member pakhat kha fahnak um te nge kha fahnak a ton ahcun nan rak hlam awk si ti si lo hi kaa chimmi cu a lulu na si lai. Takpum kha bak lai. Le Halkha hin kan tum ko. Maw? Hlangkaro chim ko si law pa kong a tluk ruang in Khrihfabu a zaw ngaingai. Maw? Cun Mawng Hlah zong nih zawtter ngaingai nak um. Le a langmi si caah piahtana chuak lak i langmi si caah ka chim a dang cu kan chim hna lai lo. Le ka kha a har ngaingai tawn. Le a thi te i thil na fir ruang zongah Khrih tak pum pumnak hna hi a har lai. Hlasak hna a har lai. Thlacam hna a pit lai. Le cucu Khrih tak pum pumkhat te kan si caah khan nangmah nih thli na fir ruangah, nangmah nih thli nungak na neih ruangah, nangmah nih a thli tlangval na neih ruangah Khrih tak pum vialte thlarau le thazaang a kal duh lai lo. Zei ruangah dah si ti kan thei maw? Le ka kan thlarau mi ngaingai fakpi se kan i thlacam mi nih cun an hiah khawh lai. Thiang Thlarau zong nih a run hngalhter hna lai. Cucu kan si huahua ṭung lo i zei ruangah dah kan Khrihfabu hi hi bu hi zei ruangah dah ti uai ti kan thei lo. Sihmanhsehlaw kan lakah sualmi an um caah kan lakah sualnak a tuahmi nan um caah a si. Le nan ka van ti tikah nang teh nan ka ti lai aw keimah zong sualnak ka tuah ahcun le keimah nih ka hngalh hrimhrim ko mi sualnak cu ka tuah lo. Ka tuah lo tu hi a zeitin ne ka lungrin zong ka tuah lo. Tangka zong ka tuah lo, nu zong ka tuah lo, pa zong ka tuah lo, zu zong ka tuah lo. Maw? Sihmanhsehlaw bia le holh le khuaruahnak ah hin cun nitin te thurmi minung ka si. Sihmanhsehlaw minung nih sual ti nan hngalhmi pawl hi cu ka tuah lo. Maw? Le ka tuah si cun keimah ca a ṭhat lo lawng si lo Khrih takpum a ṭhih kai tuk lai. Le Khrih takpum na daw maw? Khrih takpum na dawt maw? Dawt ti cu a sang tuk na ti kho lai lo. Khrih takpum na za maw? Khrih takpum na za ahcun nangmah na tuahmi paohpaoh kha Khrih takpum ah zaw ka si, zaw tak a si ti thei. Maw? Le cucaah cun Khrih takpum, Khrih takpum nan ti, nan biachimmi ah siseh, nan holh nan rel ah siseh, nan cawlcangh ning ah siseh, maw? Atu ah a keimah hrimhrim zong hi vei deuh rawi phiar deuh bak hin Khrih takpum chung ummi hna nih hin an ka timi tampi kan theih. Cubang na ca chia bak do si aw. Laitlang Khrihfabu omit chiahtu hi foundation chiahtu hi Pathian nih keimah a ka fial ṭung le keimah na ka ei hmur ruang ah dawh a zawt tu kha bang hna kan si le keimah nan ka ṭihzahnak le nan ka upatnak ding a kawl ah ka rel hlah. Khrih takpum umtuning nan hngalhnak ding ka chimmi si. Laitlang ah Khrihfabu kong Foundation chiatu a hrang nawl i a ti siat na ti hau la kha pa kha na zah hau la na zah bak hau ko la a pal le pal seh keimah nih ka pal lai lo a nawl ka ngaih hau lai ti hau la le ani nih cun a ti ko nain kei nih cun ti phun nai na holh ahcun na lo mu cun Khrih takpum hi ti a luang lengmang mi kha na rawk he ti khan um Le cucaah cun Khrihfabu cu amah takpum a si timi le kannih cu amah pum ṭengnge kan si. Cun a tit kan si, ruh kan si timi Efesa chung i kan vun lakmi kha. Cun Johan a ngan hlei nga a me pakhat ah keimah mitsur ruang dik tak ka si, nannih a nge nan si timi kha kan lakmi kha. Nan lungthin ah chia peng u law kungkung khatte chungah nge cio kan si. Ruangruang khatte cio a hnah maw nge maw kan si cio. Le cucu ai ṭhen kho lomi nunnak pakhat te nungmi kan si ti kha a zungzal in kan theih lai i mah cu takpum i i pehtlaih ning cu kap khat ah kan si in kan chim ahcun nawl ngaih bak nawl ngaih hi cawn um lo cawn hnek bang in hnek pakhat cun A sirlei kan chim a si ahcun i hawikomh, i rawiphiar lo, zawn i ruah, lih chim hleng lo, lih le lih chim hleng lo, unau rual sinak le lih chim hna um lo ding. Aw, cun i caihphai hna um lo ding. Ke, cun keimah zong nih ka nunnak hi ka ton cangmi pakhat te kan chimh hna lai i amah khan bak i a phi ummi cu Na hawi le caah thla cam. Khrih takpum chung ummi na si caah Khrih takpum chung ummi na unau rual pahnih pathum tal caah ca tal in thla cam lengmang. Le mah cu thla na campiak tik hna ahcun usa na pek bik ding hi ka duhmi cu na huat cemmi pa. Khrih takpum chung i an nei ngaimi kha maw an sim ngaitu kha mah kha kho usa pe law thla campiak. Thla na va cam ngaingai cun Bawipa khi nu khi a hngawng mer law ti cu na ti bal lai lo cu. Ngun ning cutiang tiang cun na sual ko lai lo. Pathian hmai thla na van cam tikah hin cun mu bei Serina cheu na cam ko la maw le khati na cam piak tikah khan amah ca zongah remnak si lai amah ca thlarau thlarau thluachuah si lai nangmah nih na huai ziahmah ti maw ka hngalh ta kan chimmi hna si. Hakha Khrihfabu cu a ka ning tuk ve. A zei ti tiawk ka hngal ti lo i thla cu ka campiak hna. Satan aa ten thla ka campiak hna le an ka ninnak kha a dai. A chon ka duh ti lo mi pakhat ai nu zong pa zong ka chim lai lo. Ka chon kho ngai cang tu cu. Ka chon kho ngai. Midang he nu ruang pah ko cang. Atu zong ruan cu ruang deuh hlah. Sihmanhsehlaw thla ka campiak tam paoh le a ṭha ko. Le thla ka campiak caah amah ah ṭhatnak a hmuh colh ti cu ka chim kho lo. Keimah ah ka ṭhat deuh. Maw keimah nih ka huatnak le a ka ninnak kha a dai. Maw khakha nan theih lai. Maw le Khrih takpum pumkhat te ummi kan si caah hi thil pakhat tel hi cu nan tuah lai. Kalaymyo chung a ummi Khrih takpum chung unau pahnih pathum ca tal hi thla cam law, cun thlacam piak na duhmi campiak ko hna law, cun keimah nih cu tikah cun muimui thla kan ṭap. A ṭah tik kei zong ka ṭap te. Cu tein amah le mah sual an i phuak. Unau rual an rak Bawipa an rak chim cio kha a chim tak ko a ti. Sihmanhsehlaw amah nih ai phuanmi cu khakha Thiang Thlarau nih phuantermi a si. Le ka khan a zungzal in kan i dawt ning le seih kan i chiah ning he ai rawk kho ti lo ti kan i kan. Le khakha zoh law kan unau pa Watchman nih ah kan Bawipa nih a rem lomi kha nangmah ah a rem lei hle la lo. Lungchung i soisel kha na duh lo. Takpum pum khat chung unau rual chung i lungchung i soisel na vai phuan hau ti. Khe Bawipa nih direct i cuti biaruah awk ṭha nan um lo kan um lo ca dah si. Atu i in fial hna selaw naa chuh sual lai hi. Kalaymyo Khrihfabu chung i na lungchung cu van chim lah na kai na soisel mi zong a tam tuk ṭung. Va kal le vai phuang na ngaithiam hal ti sian hi chun in thla lai hi a thla in phun na phuang thok lai lo hi ralring lo. Kan Pathian nih thei hi kan Pathian nih thei i lungchung i Westman nih i nutung nu a lungchung voi khat te a soisel mi hmanh kha kan Pathian nih a rem lo. Nangmah le keimah zong a rem lo. Khakha kan ti lai. Le kan Bawipa kan le kan Pathian nih amah takpum Khrih takpum hi kan dihlak te a thiang thlarau kan mit auter si lo kan dihlak te kan hmuhter kan ko seh. Jesuh na Bawipa si. Amen.